Шел пулин те, хӑш-пӗр ҫемьере ачасен пӗрремӗш кунсенченех йывӑр чир-чӗрпе кӗрешме тивет. Юнашар шанчӑклӑ та юратнӑ ҫынсем пулни пӗрремӗш йывӑрлӑхсене парӑнтарма вӑй-хал парнелет. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Шупашкарта пурӑнакан Павловсен ҫемйи ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсенчен пулӑшу кӗтет. Павловсем ытти ҫемьесем пекех хӑйсен ачисене чунри ӑшӑлӑхне, ҫепӗҫлӗхне, юратӑвне парнелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та кӗҫӗн ывӑлне ҫак самантра пулӑшу кирлӗ. Вӑл остеопетроз чирӗпе кӗрешет. Артема ҫӑлса хӑварма операци ҫеҫ пулӑшӗ. Ӑна Израиль ҫӗршывӗнчи Хадасса поликлиникинче ирттерме хатӗр. Анчах та операци тӳлевлӗ. Пурнӑҫ хакӗ 14 миллион тенкӗпе танлашать. Павловсен ҫемйи шанӑҫа ҫухатмасть. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем кирлӗ нухрата пуҫтарма пулӑшасса ӗненет. Пулӑшу аллине тӑсакансем ҫак кунсенче Артем Павлов ячӗпе ыркӑмӑллӑх концерчӗ те ирттерчӗҫ. Максим Кудряшова та ҫак диагноза лартнӑ. Концертра ун валли те укҫа-тенкӗ пухас тӗллевлӗ пулнӑ. Интернет уҫлӑхӗнче ун пирки чылай хыпар пулнӑран ӑна ҫӑлса хӑварма ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пуҫтарма пултарчӗҫ. Концертра Мускав хулинчен ҫитнӗ ҫамрӑк артист Егор Сальников хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Пухнӑ укҫа-тенкӗ пӗтӗмпех чирпе кӗрешме кайӗ. Артема кӑштах та пулин пулӑшасшӑн вӑл. Ҫавӑн пекех инклюзивлӑ театра пултарулӑхне туптама ҫӳрекен ҫамрӑк артистсем те айккинче тӑрса юлмарӗҫ. Артем Павлов пӗчӗкренех ҫирӗп пулма хӑнӑхать, пурӑнма ӗмӗтленет. Пӗчӗк ҫеҫ пулин те ҫутӑ малашлӑха шанать. Пирӗнтен кашниех май килнӗ таран укҫа-тенкӗпе пулӑшма пултарать ӑна. СМС ямалли номер 34 43. Мрамор сӑмах хыҫҫӑн пушӑ вырӑн хӑварса миҫе тенкӗ куҫарнине ҫырмалла. Йывӑрлӑха, инкек-синкеке сирсе яма пысӑк чӑтӑмлӑх, ҫирӗп кӑмӑл кирлӗ. Хӑш чухне вара юнашар ырӑ кӑмӑллӑ, пулӑшма пултаракан ҫынсем пулни те юратнӑ тӗпренчӗке чир-чӗр авӑрӗнчен хӑтарса хӑварма шанӑҫ парнелет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Мария Шоклева, Борис Андреев, Игорь Зверев.